Bene, inoghe sono già attrezzandesi a partire e sono arrivados belle che totu, bi nd'at carcunu chi est in ritardu ma comunque s'at a presentare dopo, at a sichire e sono in tantos comente sezis bidende, bellas britzichetas, bi nd'at britzichetas assistidas ma bi nd'at britzichetas finas normales e quindi de pedalare e chiaramente de sa picata de 'achere finas a Pala Niedda, però chie non potet b'est su camieddu insomma e poi nche li artziat sa britzicheta finas a Pala Niedda e poi dae cue podet sichire chin sos ateros. Alessandro chi est su chi at organizadu principalmente, eccolu inoghe lu sezis bidende Carcunu juchet puru su caschetto, carcunu caschetto non nde juchet. Bene Alessà, quindi partenne, partinne, e prevedite de arrivare verso mesudia inie no? Eh, mesudie e mesu sicuramente, si mantenet su tempus, eh, insomma, pagu proene. Eh, ma est proene, est pispisanne prus che proene, insomma, dai. Ja est a bella de poter aguantare. E caschetto tue non ne juches? Caschettos da bi los amus, però non los utilizzamus, si mi los dimandas da bi los amus. Da bi los as. Soprattutto sa pennita los amus a ponner, va, pro como da. Ja est in picca, eh, infatti, est pagu su currere como. Su camieddu in mesu l'as postu. Ciao! Ciao, bonu viaggiu a chite! At postu custu camieddu propriu in mesu via at postu, accidentiu. Ecco sas macchinas de assistenza. Puru s'ambulanza chi est preparandesi a ponnere fatu, eccola qua. E quindi son partitos. Bene.